mayambu taramna okjabaga loinana Panthoi Mangang ni ikoknona khurumjari. Ngasi su mahausagu mayamgidamakta yamna nungairaba Phunga Wari ama amuk puduna lakjari. Wari asibu Thabirakpana Athouba Meetei. Thaina mamangaida Nupida yam chopsaba yamnadi singba nupa ama leirami. Adubu nupa adudi chakniba oirami. Nongma chakniba nipado lambida chakniba chatlingai. Leibak adugi ningthau hanuba ama lambida sagol dolai tonglaga laklami. Ningthauna lambida lakpa aduda mafam adugi nupi angangsing hup-huptana sinsinarami. Makoi angauba chomba masamna lukham yauna sanglaga pok ngakta hauba aduga makokta sanagi luhup upa ningthau hanubagi maong matawdu ubada chakniba nupado magi masam amade makoi singdu pairaga kadai aigi pukham haba khawdu koireng zawdu magi khawda yawba pukhamdu lokthoaga masam makoidu pairaga pukhamda yenglaga nipa sina ningthau oibagira hanura sunapi mayapsina yom dana sinsilise hoini mana ningthau oibagini ni nupi mayamsina ngaungnarise koireng zawdo ningthau hanubaduda yenglingai koirengi manakta senyek paiba masak mataw yamna phajabi nupi ama changrei aduga senyekto koireng zawna pairiba pukhamdoda korong launa thadei koireng zawdo khangpre khangna khangye ish kanano masak mataw onthokna phajakhre da nupi sidi nupi se ningthau sigi manakta sinsilaga makhuse haikhrini oh ningthau gi magul se onthokna wangkhrida phajakhrabi nupi sina aingonda khangkhai senyek se thadaramnaga hanuba sida chongdana makhut haikraba oh nupi da chopa ina tin yolaga lehorba koireng zawdo ningthaududa munna yengli ningthau sumagi sagol dolai duda leplaga makhut hai dina chatli nupi angang singsu ningthau gi dolai chingliba sagol dugi mamai sing adu ching duna ningthau chatkinu haiduna khamba yaunari nong makoireng zawdo kaithel ani karakta saba pak jawraba nonggi thong amada chakni raga phamlingai ningthau hanubado amuk laklami ningthau hanubado ubada kaithel phambi singam sinarami ningthau na pak jawna phajaraba kaithel adugi mayaida lepaga ngasidi yamna nungai ai maramdi aina kaithel asida lakpada ima ibel singna aibu harau tayamna nungsina opiba asigi aina ningthau oiringai manong matam asida aina aigi laibaki mafam amata sithadana chatlamgani laklamgani chakni ba koireng zawtu matomta afaba ningthau ni karigumba aina nanggumba ningthau oiramna nupi lisingdagi tadana dik lolamgani he kari ningthauna leibak sigi mafam sinba thungna chatkani haiba adudi ai wakhal ama khalhauba yai khudong chaba amadi lahauba yai koireng zawdo magi kokta wakhal ama lakri haujik koireng zawna khalibasi ningthau saba asini mafam amada chatlaga mafamduda ningthau saraga nupi masing khangdana koiba asini aigi sakse ningthauga chap manna semlagi samsiso angoba taisilagi koisisu taisilagi ningthaugi phi amadi manai masal sagoldi kadai logani oh ai wakhal ama lakle ai ningthau oibi yarne ngasidagi ai ningthau oiba horabani koireng zawdo magi chakni ba apangba miyoi singdo tasin khomjin ba hokre numidang do koireng zawdo magi chakni ba singduga makhoi tampham lekpham da wa khanari kana ningthaugi manai oiningi ha thuna hairo chakni ba mayam do ngakpana loinare maramdi chakni ba amana ningthau manai oiningdababu leiramgadra chakni ba khoiningna kariya ningthaugi manai haba aidi kari masugi lamigi fi setoiba thang ta so moina pidoro ai khoi ningthaugi manai gi phijol masu udribo khoining nangbo angang bangak ni setoise puknoina adudi aidi thangjau paini lamigi thangdo hoi nangi thangjaudo hanamdo buthoro thang saba hongna muzauna lamigi thangbo thangjauna sadura haise koirengja saduni kaino
nung thakna ngakta thomaga saba yabrane yoti yotna kakadabane aduga thangde thangna sagadabani kaino puknoina koireng jawda khudom bi thillaga ma haise thi chumi tawsa yoti yotna kakadabani thangdi thangna semgadabani aduga yompakti yompakni yangadabani mayamda chumi chumi hainari tolen kauba amana ining thawdi kari numita unagani aduga karigidamakta ining thawna anawba lanmising kauribani tawbi itawsa handak ining thawna anawba lanmi kaubagi maramse hauji ining thawgi aronba lalong ama thawrang tawri itawbidi karam haina ining thawgi pawasi khangluriba aronba pawbu lona tadradi phongna tagadro adugi isu lona taraklini hoini chummini aronba pawdi lona tagadabni ko adudi ikhoisu lanmi se lona yawa taribra haitawbe khudingmak lona loina tawgadawribani itawsa aikhoina sizinnagadawriba khutlai fawba aronba ngakta oigadawribani mathi amata phongba yade itawsa o aikhoina sizinnagadaba khudingmak aronba loina oigadabani haiba aisu aronba oigadawribro mathi amata phongba yade ko itawsa fare hayengdo noi ningthau unaro ningthaudu mafam sida lakani ado aidi ningthauna lakpada yaroklaroi aibusu ningthauna aronba lami ama oina aronba lambi amada aronba thabaki pakhon ama thagadori maram asina ai ningthaugi manakta chatleko hayeng ayukdo ningthaudo matamda lakani ningthaudi karigi matamda lakadori baita ihe aronba thabak oyadi ningthausi lona matamda lakhum thokdro ha hoini chummini aronba thabakidi lona lakadabani ni ingthongdo fare adudi maya hayeng ayu phawbade lona ingthongdo aikhoi puna ngairasi pangbada mapa leitraba chakni ba singdo koireng jauna sanaraga thamlamle namidang koireng jawdo magi hek lona lona chang insang ahaw ahaw ba chafam ningthaugi mitam azoba ama saraga le ningthaugi mitam dogi nakanda sanglen ama sele koireng jawdu sangduda phamlaga ining thaugi masam makoi sidi tingthrik tingi aduga I sam koina pungkhoi khoiba samse karam haina tinghangani o leile numit khudingi chabon taibadari sam koi tingna o ning thaugi pisum se khara thekatlaga pisum sisu mayai thigangna tatlaba aduga masam sini yetlomda phaina illaba o fana haina manaba sarine ningthaugi mitamse kadai lekre aigi langthrik langba bukhamdo koireng jawdo magi bukhamdo da yengaga manbra yenglaki ado aigi kusu sidi phajana mamme he sunu go yenganga thitlaga taibai fibam lakpirasibo mikup manga taragi matungdani koireng jawna magi bukhamda yenglaga nafet tawribado chap chap manare kaino sidi masak matau phajaba ningthau hanubaduga chap manare koireng jawdo konjel haiphet chawrapna ningthaugi maongda kadai aigi thag ha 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 ihe sam kaknaba kati haibani koi matai si kharaga kakladi chap manarani nongan baga koireng jawdo haibadi leibaki ningthau oikraba koireng jawdo chakni basingi leifamda lakle adubu ningthaugi setli sarakliba phirol singdudi chakni phini bana setkadaba phirol ngakta setlaga lakpa dada chakni bamu jawna mayam aada laklibase iningthau natrane mani ni iningthau ni ne iningthau natida ningthau na sukmona lakadaba nate puknoina iningthau natrane mani ne idaw ningthau lai tumpham safam se ningthi nang tolo shari noibo hai khoining phirol ga dukan thora kanuko uful manam ngakta ngayani iningthau sidi makhongna laina ngaside kaino hei dawbi ngarang koireng jawna aronba lalongni hairamido kawraba nang ha oh kawine kawdi ningthau sangle somda ningthau olaba koireng jawdo moi mayamgi manakta sangle aduga ningthau koireng jawna khonjel semlaga aigi lamisa karino
ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯄꯨꯛꯅꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯒ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯃꯪ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯀꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯃꯥꯏꯒ ꯃꯃꯤꯠꯀ ꯃꯆꯦꯠ ꯈꯔ ꯎꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯍꯅꯨꯔꯕꯅꯤ ꯃꯨꯖꯥꯎꯅ ꯍꯩ ꯂꯥꯞꯅ ꯎꯕꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯩꯁ ꯃꯀꯣꯏꯒꯁꯦ ꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯅ ꯐꯖꯔꯦꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯦ ꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯖꯥꯎꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝꯁꯤꯔ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯖꯥꯎꯒꯤ ꯆꯥꯛꯅꯤꯐꯝ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯝꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯁꯛꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ ꯈꯣꯏꯅꯤꯡꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯎꯞꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯤ ꯁꯦꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯩ ꯃꯥꯏ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯖꯥꯎꯒꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯖꯥꯎꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯧꯔꯗꯧꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯣꯡꯅꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯗꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯣꯏꯅꯤꯡ ꯃꯨꯖꯥꯎ ꯄꯨꯛꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯖꯥꯎ ꯃꯣꯏ ꯃꯔꯤꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯔꯨꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯖꯥꯎꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃ ꯂꯦꯝꯃꯦꯅꯦ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅꯤ ꯃꯨꯖꯥꯎꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯟꯃꯤꯗꯤ ꯂꯝꯕꯥ ꯆꯥꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯂꯧꯔꯨꯁꯤꯔꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯗꯣ ꯂꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯦꯝꯃꯤꯁꯤ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯏꯔꯨ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯨꯖꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡꯅꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯉꯥꯗꯣ ꯊꯋꯥꯂꯝ ꯀꯧꯕ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯟꯕ ꯂꯝ ꯑꯃꯗ ꯌꯧꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯆꯣꯞꯄ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯖꯥꯎꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯗꯣ ꯂꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯩꯄꯥ ꯀꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯖꯥꯎꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯀꯨꯁꯤꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯆꯥꯕꯤꯌꯨ ꯀꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯀꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯃꯥꯏꯄꯥꯛꯁꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯝꯕꯨ ꯈꯔꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯪꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯣꯟꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯐꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯨꯡꯍꯟꯖꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯧꯐꯝꯁꯤꯡ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯒ ꯎꯅꯕꯤꯌꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕꯅ ꯏꯈꯧ ꯂꯥꯡꯅꯔꯕꯅꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯛꯅꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯅꯤꯡꯗ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯣꯊꯅ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯪꯕꯅꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯏꯇꯥꯎꯕꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎꯕꯤ ꯆꯥꯕ ꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯟꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯆꯥꯔ ꯇꯨꯝꯃ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯄꯨꯛ ꯑꯀꯪꯕꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯁꯨꯞꯆꯤꯟꯕꯗ ꯋꯥꯔꯦ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯖꯥꯎꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯔꯤꯗꯨꯒ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯁꯅꯥꯒ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯥꯡꯇꯦꯟ ꯁꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯖꯥꯎꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯁꯨ ꯐꯔꯛꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯊꯥꯡꯇꯦꯜ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯁꯔꯤꯠ ꯁꯔꯥꯒ ꯈꯤꯇ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯎꯠꯂꯝꯃꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯨꯝꯍꯠꯂꯝꯃꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯕ ꯍꯦꯔꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯔꯤꯠ ꯁꯔꯥ ꯍꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯋꯥꯅ ꯁꯥꯕ ꯊꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯨꯝ ꯌꯣꯠꯅ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯊꯥꯡꯇꯦꯟ ꯁꯥꯐꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ
thang amaga tungoi amaga pairaga angang chama chani sari chara tamlaga leirambada ubada koireng jawdu nupiduda pungaw ngawrami tolen khoining mujaw puknoi su nupiduda pungaw ngawrami koireng jawdu nupiduda yenglaga masuk phaja sidi aroibini hai aidi pungaw ngawrido hi tu kasina chap chap yungli basina karigino heiba manakta sensilaga manga yungsilusirane aigi heijabi pukhamga thilaga sinek nibidu tawsilusira masi mangai aigi heijabi haibu thang ten sari sara tamlambi thaba tondo ningthau koireng lakpa ubada iningthau nine ningthau khuramai paksana su yawraklini mafam sida ningthau lakpagi paudi aingonda hana yawrakadabani aduga ningthau gilan mi singsina masak singsina chakni ba man bangakta kamai tawri jano koireng jawsu thaba tonda munna yenglaga korino nupi asigi mityengsi aigi sam koidaga chabon paklaba jala natraga ningthau da masak munna khangwa mi oira jala samse pairaga yenglasira ibo kadai aigi pukham ihe ai su pukham mabagi heinabi amadi adam lairini masini ne allamangi pawrauda huina dolai tonghalaga atabina mo hangoi bu wangang birakanu wari de hangoi bu wahai wata hapirakanu amu hairkan ai mamang da su khonthi am jakre korino ining thosina kanadana wari amu liri basina ai hoi gi leba kin thosibu simaina mirol amu amu ta da bajalane kanadana aina wari amu liri basina ai gi pukham pairaga mit usilaga murum murum solaga pukham ja sinek yabagi mo ongse amu tawrine mai paksnadi oh ada lei ai gi lanmi singdi kadai jakre hoi lanmi singsidi nupi sigi manakta loina jangkhrini mai paksana sisu nupi siga nok nok tana wari saraga leikhrini kanande nupi sigi manak thekta jangsilaga isu nupi gi tamak ningthau oiraga karigi nupi dei kaidiba koireng jawdu thabaton gi manakta changlakpaga mai paksana na thabatonda aduni bema ngasi ining thauna ibemagi manakta laklibase ibemagi thang singse leigadoribani thabatona koireng jawda yenglaga thang kayano ne ningthauna leigadoriba do bokhura ining thau ibemana thangsang kaya leigadoriba hangli male koireng jawdu yam pakhaina kore thang liba haiba ai di senek amata su puruktana sana su purukte ukhamga khawga amusi sorry koireng jawdu khonjal chawrapna ningthaugi maongda amu khurama paksana ai khoi lamni mari khaktani laklibse sanapati su konungda lehawido konungda su thangdi pai khai lehawido ai khoi na hojik tangai fadana watlibase thangta ningthina yanba soiba kakpa lenba yungba langba haiba amade aibu ningthina ngakwi senbi ngambi nupi ama pami mai paksana thabaton do koireng jawda yenglaga karigi nupi lanminone iningthau gi heisinglaba lanmi mari yawraklibasidi yengbadabo chakni ba manbagi wani phari thang kya logadoino do hairo ado aidi agi thangse yonba matamda thang sibu paigidoriba miyoi singadugi matik mayai hana yengthoklaga thang asibu sisinabada matik charaba mi oigadoira khangdui maramsina iningthauna oirabasu natraga iningthaugi lanmi singnabu oirabasu thang asi pairaga isa isagi thaugal utpiyu imangda koireng jawdu magi lanmi singda yenglaga is karino nagalgi humangsidi aibu saruda humang thoklaba jala aibu chengkrasira aigi sibu chopliba haibadurani ibema iningthaugi lami mari se thang tel langba yanba soibadi phajjana haibani makhut sungyaw yawdana makhong tan u gabsu ngamani moi mari do mamit mana khanglaw law thori khoiningna sidi chilawbana phado malibo iningthau si chingaga chenkrasi to mujaw su matomda pukse othokna nungai khijada aibu swai matang sida manungga changinglabadi pharanida pukse asinba karakpugum tawi mujaw di mai paki wadu tabada tasengna mabukta nungsit kakhatkraba mali
Koireng zauna. Mai paksana. Ai di thang legi lakpa natte do. Lam koiba lakpa. Ai gi lanmi singsu khuragi insang do haumandana khara henjing khraba male. Ngasi di lanmi singsi chong phanba kaya inung nungai do mandi. Ai su nungai do mandre. Thang si kona leirasi. Konong da su thang dama dama lehori. Ibe mana ningthau aingonda khudol tamningba leirabasu. Thang ayangba. Hek paibada wa akang bagum yak trick yangba thang khudol tambiu. Kari kage me paksana. Yari iningthau. Khura. Iningthau gi waset manba thang masa khara khudol tambiko. Aduga hayengna iningthau gi makokta upnaba luhup phasaba ama semgadabani. Yam lairaba ningthau oirazani dana. Aikhoi gi iningthau se. Koireng zau do magi lanmi singa chatkre thabaton do koireng zau de yenglaga. Konong da mi thagi. Aduga ningthau sabo koireng zau se longkhak longhangi. Namit nini humni hawkre koireng su thabaton thengnarubadagi namit khudingi laikai koining bahaurakle. Koireng do matomta. Ai housing mafam sige phajaba nupi singi leifam chang dana nupi unaba hauba yare. Aduga apam nupi khalaga koiba yare. Aduga amuk nupi tap takai koiramlaga atop mafam amada amuk chatkraba. Moi mari du kadai de chakre. Somda moi mari du mapal da puna lepaga dolena. Itausa ai khoine sida lai si kaigino. Ningthau na sumaram haide lalong su haide. Tumba sabada doroga le. Lami oiraga la su jalhande. Ai di mi gase Hapningba phorok labani itausa. Kut da khulai parik labani na thang gase lang trek lang ba yepa bani na. Mi gase thang sina thining lak labani. Thang sidi mukpa da kon khrini itausa. Khoi ning na. Itau. Ai khoi na thang ba ngamgadaba thang piyo hardi aduguma pirakpa tabani. Ai ding ahangi nupi dugi mamangda ai gi heising base uthawragi tawbani. Adubu iningthau na madui khudong chaba pibikidri. Ai gi khut yaudana khongna ugabado utpa yawi khudong chaba mikupda da fanglabani. Adubu mafamda u amata hawramdabani da. Muzauna. Mani da. Ai gi ama leidana ha mathakta chongkhalaga taruruk olaga makhada tarpado amuta tawsinga tawbani. Adubu iningthau na gi heisingbado uthaningdabadu ai khajikpani. Tawbudi iningthau se ai gi heisingbasi aron boina thamge khalambasi ye. Maramdi aron ba thabak lakpanina. Maram asina yariba makhai aikhoi gi tawba ngamba heisingba singse aron boina atum thamningi itausa. Puknoina. Itausa. Ai di ai gi heisingbasi suwat utana yomda atum haninglabani. Haibadi karigomba aina ai gi heisingba sarit chara singsi mafam se thek ulubada. Ai di nupina pungyom yomlani. Aikhoi gi iningthau na lakpada nupina yombagu ai lakpada so nupina yomlani. Moi masel do masada karigomba makhal amatagi sarit saradi heitana masa matomta pangthada thagatnaraga mondrang sagatnari. Koireng zau su mondrang sagali. Koireng zau do leibak makhada longna hipaga. Ningthau gi luhupsu pirakle. Thang phajaba ama su pirakle. Aduga ningthau asengmana set inba. Ningthau gi phizor so. Thang sabi phajabi nupiduna khudol tamlakle. Aduga nupi adude aina ga mityeng karanga chaluba yagadaba nate. Kanade. Hayengdagi lamdam asigi khullegai sing namit khudingi chalaki. Ningthau lakpada nupi angang sing huptana chenchal halaki. Fare. Ngasi numidang simade phajana tumagi. Koireng zau do nungai na tumthakre. Koireng zau do ngasi ahingi manglan dumadi napina sau sagai urami. Koireng zau do masak maming khangdaba mapunsida amukta ukhidriba nupi kayaga koi balangba chatminarami. Koireng zau do mamangda su pangnok tanok jerami. Nongan baga ningthau samba koireng zau gi aningba apamba pangthokpa hokre. Aduga koireng zau na ningthau saraga mafamduda naibagi pausu ningthau asengbada yawraklami. Ningthau asengba pathaudi ngakpana loiri. Ningthau pathaubado magi ningthau khubamda phamlaga. Noibu ningthau saba nupa adubu maming matha laifamga khanglakpro ha. Mantri amana iningthau pausi ibe mathabana pirakpani. Ibe maso miyoi singdu
Kanano, kadaidagino, kana thigali hairi. Ah, Noigi pau se tabada, panabu nungairi ni ha. Saksu aiga chap manaba, konjel su manaba. Aduga mana aingondagi marek kitang nemi haiba natro ha. Manai maseldi, kaya sui haige, Ningthou ani subadugi ha. Pau purakpa lanmi duna. Ningthou, lanmi mari khaktani. Adusu tharai khunma manba ngakta. Ningthou sabado khaktani, yengbada khara mi malisi. Ah, ah, lanmi, nangi pau khutamakne, sire da idi. Mantri mayam, lanmi mayam su Ningthou da yenglaga, wawa nokli, Ningthou nokpa phatharaga. Lanmi, aigi Ningthou masado, aduda, thang appa piyu hayu. Aigi wakhanda, Ningthou saba nahado phattaba midi oiroi. Magi pandam, ningjaba ama soidana leiramgani. Hauzik phaubugi oinadi, mana kariguma makhal amatagi. Phattaba thabak amata, tawdriba natro ha lanmi. Ningthou, lanmi marido, thang phauba thangatpa ngamdrabasu. Pukam thilaga jagoi sabade fajana haire hairi. Magi Ningthou duna lambida chatpa kanda. Lanmi marido pukam thilaga jagoi yam sai hairi. Isaiga susaklaga jangni bagi maonga tawi hairi. Nupi angang liba mafamdana hena jagoi kana sai hai. Ai bu moi manga do amuktabu yengningreda ha mantri sa kari haige ha. Ningthou ai su yengba lakpa yaujage. Ningthou ai su lakjage. Mantri mayam do koireng jauna Ningthou saraga migi maram do da tawriba maong wari do tabada chatke loina hainarakle. Ningthou pa thaubana hoi chaningba makai loina chalasi aina loina pugani. Nokningba Ningthou gi lanmi singi kumhai aina loina yenghangani. Senapati nawbana Ningthou konung sidi kanana sanghaugadawriba. Nama maharani kunga manga lehawriba sidi moina sangjahausani. Isanipa marifu amaga leiriba sidi. Pau purakpa lanmi do matomta Ningthou gi punsi se kalak jaida singkraba Ningthou ni. Magi yeknaba oirakadaba leibak kun manga dagi nupi loina loksilaga magi nupi loina usilabanina kanaguma Ningthou amatana mangoda lani tawroktrido ngai sen loina usilamnina mirol haire yankhai dagi tadana ngangma ngamido aduga masanupa marifu amuna somu leibak marifu dagi nupi amamam loi loksiludna Ningthou mu ngai sen tawba Ningthou di leijado pare aidi konungda adum potha horagi. Somda Ningthou saba koireng jawdo mafam chattuna nupi angangsing mangonda kana ngauhalli. Ina khunba khungang amadani khungang adugi nupi angangsing jabul omsanaduna Ningthou saba koireng jawgi wari sanari. Masak matau phajabi masa sembi mau amana. Kari namidang wairam lakani haiba Ningthou da. Adudi isanupi do mona namsilamaga wanthalamnaga. Horeldi Ningthou gi manakta hekda sinsilage. Mau amana. Aidi aigi sanupado ai hek thokibada yam kapkali. Aduna mangakta thauri hukjilaga ukhongda punsilaga thamlamladabani. Leisabi amana. As aidi Ningthou do aigi nupa yam oiningi. Ise mahai tawba haiba amaibi amata hausi amukta tana hausiba. Horel Ningthou do somda lakpada mahai tawsilhaugi. Somda moi mayam do oire paridaba wari mayam ama khanaringai lambi lamjawramda nupi angang khara wawa langnarei. Mafam khuding jabun pulamba nupi angangsing khoira paibadong painai. Mawa macha leiraba mausingnasu khoira masa paibado khitma helami. Maram sena magi nupasingdo magi matu senabada awaba ama oinarami. Koireng jawdo maipak sanana Leiragadi sangari chanba nupa amada chalhanba sangari kangkhong panba aduga sanna singba sangi dolai amada tonglaga makhutto haidana lepaga tonglaga lakli aduga tolen mujau puknoi khoiningsu koireng jawgi nakanda lanmi ama oirabani haibagi wakhanda muktana phandana leplaga tonglingai sandolai do kongut amada doklaun hek thaude koireng jawdu khangtu hek tuwe tawi siramni deibo Hai, sandolai thawai bunga lup ka loina ken batare nangbo nupi angang sing yengnaragle ai ningthina lepke
Ibungo, nang kongotaga amuk thauthara nuko. Hey, nangi sense, dolai si singna. Santhi phaitharak la malini ibungo. As, lambi sida santhi se madat phaitharaga chatledo toribusi. Ihe, yet longi sense so ising amuk khaidorak ledo. Ihe, oh, kari daunu ni ngasi daw sibo. Hey lan misha, noibu dolai sibo sagol dolai oina sanba yadaro ni ha. Som da lambi gi mataida ningthau yengba leplamba nupi sing sana santhi phaidarakpa amadi ising khaidorakpa duda nupi angang sing du hotana senthokni. Nupi khara amadi ningthau ubada wanthanabaga su yawnari. Khara amana san mama yanabaga su yawnari. Khara amadi ningthau da khudom bi thillaga o khongai kapnari. Nupi amana ningthau da yenglaga Nupi taragi atombi oisanu. Ai ningthau gi nupi oige. Ningthau gi atombi oige. Masi sensilaga chingtharaga chenkini se ningthau se. Ngasi ningthau se phani se. Kanade ningthau phage iwa oige. Nupi du ningthau gi manakta sensilaga ningthau gi makhut lamge tawbaga. Nupi amana ningthau gi makhut lamliba nupi du gi makhut du tap launa phabaga. Ahan bi sensen kiba nupi du ningthau gi sandolai du kanna yali. Somda akon bagi nupi du na ahan bagi nupi du tap launa singtharaga. Moi ani du lambi lamyai eduda popa thindanari. Nangthau koireng zawda law khongduna yengnaramba nupi sing lambi mayai da thindanari ba nupi ani duda amu huptana yenglaga lawsinari. Nupi ani da su santhi maraktuda tharo maro onge namnaraga masam phoidatnari. Koireng zawdu sandolai mathaktagi yam tapna. Sandolai thoba ibungo haigadra nangi sandolai se ngihak khamgira. Yare swaida kham. Lami pugnoi nang makhet yaropra. Korigi no iningthau. Sandolai se mai amta thalok lomge tawani. Hoi iningthau. Sandolai se mai thabada san ani sisu yawbi iningthau. Hoi. Yaragadi aidi mai paksana su yawna mai se thalok ningmani. Sandolai thobani pada matin kutlawni yotlaga. Aibu chilhobana phadajala. Masigi ningthau se I khara haigatpa malinga sidi. Sansina dolai si khangsing amuk jingni khaklep amuk lepni. Santhi yong phaidarakani. Kullagam leithokini. Ihe phunari ba nupi ani sidi santhina pungloi loredana. Nupi ama sidi sangi amangba sida hanjin tosinbada wara malini. Phammaga kappaga laithokrini. Othokna nungai khireda. Sandolai mathakta tolena. Iningthau khongna chalasira. Ay. Ado horel engonda nupi mayam chasilak labadi noi aibu kanba ngamgadra ha. Dagi nupi sidi onthokna phajakreda. Masibu aibu chensilaga hekta chingasira. Karidu isa se nupi si ubaga pangnak danik libasina. Hai, mai da humangka tarakanuko. Mai da daiba sunuka se mahi loina langthorok patare. Tinga yolida. Masigi nupi si ubaga. Dolai thawa ibungo. Iningthau kawibra. Ihe kawbagi natro. Ha, nana khumlak libudo. Sanna khongbadi oiram ledana. Hoi iningthau. San khongbasu haifet maluraba. Adugi hangjabani. Koireng zawdu binglaw khra mali. Hailan misa. Nakhoi sanani si hana amta mai thado. Aduga masigi sandolai thawani pasika. Kadamda chengkhre mado. Mai thado kebo. Koireng zawdu namidang magi lanmi mari duga lambi da khongna chali. Othokna tankreda ngasigi maongsi inausa. Kaidawre ningthau. Koireng zawdu muzau di yenglaga. Muzau. Nangbu ngasai makai kadai leirubage ha. Iningthau. Aidi iningthau gi manakta adum leiribadudi. Nang awengki inakta leibra ni muzau. Lei kaino iningthau. Adugo nangna inakta lei hairabanina. Ngasai aingonda kari thoki amta hairo. Iningthau. Ngasigi thauduksi yamna nungaiti. Ai lona yamna kapki iningthau. Koireng zawdu mana tongiba khumukta lawthoklaga. Adu khanglaga iningthau kari tawragi kaina amu hangba. Nang da hana khungupsina thomaga hatlagi da hai. Hai chenkinu he nang. Muzawdu hotana chenkri. Koireng zawdu khungupta pairaga moi ahumda tapna amuk yengi.
Poknoido koireng da yengaga. As ngasi thodokdo. Ti nungaite. Yam ti nungaite. Ining thodu sitaba san ani. Noi ani na ining those. Nupi angang singi mamangda yolini ha. Maipak sanagi yumdani. Maipak sanado koireng jaugi manangda phamli. Maipak sanana koireng jauda. Saubira no ining tho. Handak di sagol dolai ama soidana khudol tamjarage. Hausimak dolai do siamna naba haiki. Lanmisha noi khara awang khunaugi dolai safamda chalo. Sana masugi dolai ama ningthaugi yam thuna siamnaba maran leba maipak sanana yathang tawthari hairucho. Hai maipak sana. Ai sanaga amata yarokte ko. Aina lawi basai aron ba thabak amagini. Adunani aina lami mari khak purakli basi. Ado ngarangi thongdoktuna ai thabak thoram amata maipak loidari. Maipak sanado koireng jaugi wadu yam khangningna. Kari aron ba thabak nona ining thoi bungo. Koireng jaudo nagyet haifet yenglaga. Nupi tara mukta lon ge tawbani khura. Khura gi mafam se nupi fajaba yamna leireni. Somda moi marido koireng gi manakta tapna naksilaga tolena. Ningthau na aron ba lalong hairi basidi nupi lon bagi lalong oirido. Koireng jaudo tolenda khangyeng yenglaga. Hai khangini nangbo. Tagi hairagana ningthina famlaga tarula. Maipak na ining thau hayuda sikhura. Ining thau di nupi kun manga lole haibadaini. Aikhoi ni ining thau gi wari sum tabada haijabani ko. Aikhoi di nomata ning thau gi konungda lakpasu ngamjadido. Asuk pak chawkhraba leibak asigi lamyai chabukda ining thau gi konung leibani do. Khungang lising mari futara henbana semba leibak ni do. Ining thau bu amukta uzage khana khana. Uba phangjadana longjakhiba miyoi kaya amasu leibak asida yaudaba nate. Khuragi wari se yam nungsige tawi. Ado khuragi wado yam koithok mankre. Haining libado samlapna hana hekta haibiro. Aina haining lisi adai karisu nateda. Ining thogi wari tajai. Adubu ining thobu unaba chatpada tha ama hena lambi chatkani haijabani. Khuragi do wa amai thai thaidokpagum tawida. Aibu kari wabu thaidok lagini ibungo ningthau. Khuraga aiga natro hausing nupi lonbagi wari tawkhibadubo. Maipak sanado matomta kori nune masigi ningthausibo hek lakpadagi nupi gi wari ta tawraga leibasibo. Mona mafamsida laklibasibo nupi thiba lakliba jala. Hai gumladana ningthau haiba jasi nupi di haifet chokpa janiko. Ningthau oidaba ai fawba nupi taraga taretagi hena londe. Aduga masina nupi kunga manga lolasi fawba. Pelakradana konong se thadolaga nupi lonba amuk laklibani. Kaidawre khura u matolda aduk muna yenglaga natomta murum murum solibaduna. Usek makol ka saba ubro. Hoi ni ibungo. Usek makol pitru ama saba mano adu yenglamlibani. Fari ibungo ningthau. Ibungo ningthau lamdam asigi khulai kai sing chatana nupi thiba hobiro. Ngamjaragadi ining thaugi aronba nupi amamamsu thambiram. Aduga lami mari sigisu nupi amamamdi khaibisi. Somdana ningthau asengba pathaubado koireng jauna leiriba mafamda tamna lakpa haukhri. Adubu ningthau pathaudo nupida chopjaragasu mabuk yamna phaba ningthau hanuba oibana ningthau asengbado senjau paiba nupa amagi saktamda ningthau saba koireng jaugi manakta lakli. Magi matri sama muksu ningthaugi matung ilakli aduga lanmi chani muksu yaurakli. Ningthau asengba pathauna magi mantri amada sagol dolai tongna tongna. Mantri sa noina ai kanano masak takpa yadiko. Lanmi singsu taroko. Ai kanano sak takpa yadiko. Ai kanano hanglakpa miyoi khudingmakna. Ai say senjau paiba nupa amakak ningthau unaba lakpani khunggadabani. Adudi iningthaugi samga koigasi kaktrabadi ningthau saba nipanduga manarani. Maramdi ningthau saba nahadudi iningthauga masak chap manahore haibanina. Hoine ai sukum hairi ama oigi hairabadi sakfam maithong hongba tangai fadeko. Hai sagol dalai thobalanmi
Ada uriba u yamna hobo mafamsida dolai se thauzilaga ngak ta buthasi somda thabaton su ningthau aseng bulak pangai beda awaba ma oiri thabaton da magi thang safam da koi chali kari ningthau sabasi nupi thi malak ban haiba oh mana ningthau sari basidi nupi koi ba phangna bo oi batari ne dude kanandi ningthau aseng bulak pangai ba yari dori maso nupi di fazana sopani ningthau hai bajase thajaba yaba amatanati masigi koireng jaw haibani pase ningthau aseng bulang tring sida hana amukta warak haudaba yari dori karamba ma ongda lakna sige mafam sigi miyam nadi ningthau ne khalibani na ningthau da hangana wangang lubadi yari adudi koireng jaw si ningthau nate haibase karamba ma ongda miyam na masak tathokani oh thaurang amadi leire ai hausi ningthau sabana pasi manakta chatlaga makok sanba horake kadai aigi thanga chungoi ga thabadon do koireng sanagi manakta sagol tonglaga chatkhri thabadon do lalmi marigi manakta sagol mathakta tonglaga hey ai noigi ningthau do hauji unadaba yandabani ibema nasak naming mayek sengna taktana ningthau unaba yar karina tada namai nami singduna noigi loina khumjale aduga aigi sakta obo karino aigi maida khumise unsa sikha ngaire unsa silau thoga aigi sakse ta kho hairo ha ngahan da ingon dagi thang lokhiwa moinasu ainga da si thoi da basandana noi mari ina kamaina laknagi oh phare phare dudi aina noigi ning thaudo unage yandrabani na ai halage ko noi mari nungai ni yo khoining na ito akhoi na mulaman khumine ko ngahan ma na akhoi bu magi mayumda kihenbage somda thabaton do namidang do yumthong khuding gi chang duna thong thin ba haukhri yumthong khuding gi mi khuding koireng jaw gi wari sa ba haukhri adubu thabaton na tawri bado karino haibadudi koireng jaw amade magi apangbalan mi mari dudi nong manini gi matungda khanggadawri bani ayuk amani khoining do makhuta jejit ama pairaga koireng jaw gi manakta yam harauna jong duna sensilei tolen mujau puknoisu khoinengi matungda harauna tanaragli moi mari do koireng gi manakta yam harauna lepli koireng jaw su yam harauna khoining na pari bache do da yenglaga imai pema adudi thabato na che do da kari iri paro odana khoining taring mana ngai bangam dra haiwani ining thau ai di pabadi heisoidana hera paba heitrabadi ngasai na kok pirak pa yadro engonda ha nang na matam se hek manghali kadai che du piro kana na irak pache baunu ne kari bu hai bu janu ne kari hai bu ina khulaba lamdam masigi miyamna ikai khumna ba amuk tang uningi kai jaw lampak ta ai bu tapi mayamna okani hairi ne ai ge aning ba pa ba pumna ma masigi mi fam sida loina pangtho horaki ibi ma thabato na khudol tamlakpa fazaraba luhupse upaga sana machugi ningthaugi phurisi litlaga khamen chatpasi selaga sana machugi lengjum yanbisi oigi lengjum da yalaga ai isama chawraba leibak sigi ningthauni khalaga kaijaw lampak tamna khongdoiraki khangani iningthau asuk fajaraba iningthaugi phijol sida iningthaugi chabon teiba samlanga chabon teiba khoiranga duna magulamu loina manghangadori iningthaugi samlangduga koilangduga amukta fazana setnana kaktat pirabadi magun yamna lerani koireng jawdu magi masamda nalaga hoida samga koiga si wayamna chille ngasi loina kakthalasi yamna su hakache kakning man su loirabani somdasu ningthau asengma pathau basu makoi kakli ningthau pathau na lanmi singda lanmi sa samsidi kakloisida adum thamsi samse khaklagi isasi naha khara mari kari hagi mantri ababe hoi iningthau koidu khakapiro sakti haifet fajaba jani iningthau si fajaba sinani ne nupi kun mangal loli basa aina khudom binabu thinkraba nupi do aigi nakta matomta adum laksaradabani adudi koi su kaklabani na chanaba tawrishira amu iningthau
chak thongli chak charaga jalasi oh kahawini aidi ningthau sabon na hadugi kumhai yekning bana ngai ngamdren he lanmi sa chak thong loi singdubo kari insang bu thong bage ne ha iningthau uti chagem pomba sagol hawai nga thongba loina suri mathel yankhai manga longli I adu yami sang dudi loina sabang ngamgoda ne khoi bo adudi chak ti long drasu yari ne nong manini gi matong ni hojik koireng jaw na lepli bado kai jaw lampa ki ningthau phampham langdani telli ba miyam dudi ningthau sabo koireng jaw gi makoi haudaba masak tu ubada angakpa phangna taseng taseng na ngauna khri thabadon su angakpa amaga loina na koireng jaw de yengli thabadon su koireng jaw de yenglaga ningthau sabani pasti masak othokna phajakreda masam sina khoirakna tungbullaga thadaki basi onthokni yengba nungai kreda ai phawba ngawgadari masaksi ado ningthau sabanangna lebak miyamda namthak tawbagi chafan khige khangni ai sulan mini mafam singak liba thongna lebana pini koireng zawdu lampak maton da thariba ningthina phajaraba ningthaugi khubam da yenglaga ningthaugi khubam haibado masiniko sana masuna lekting ningthau khubam gi yet oigi nakanda kai makok ani aduga khubam asigi nagyeta ibe ma thabadon gi hei singlaba lanmi chama chanina ai bungak silaliba koireng zawdu magi phampham da tapna amuk nalaga ngasidi ta sengni isasi ningthau amani khalhan bagum dawi as kaigino mittagi pi amuk tarisina aya pi gase chatum tari hewani thabadon do koireng zawdu yenglaga is masase haraubana loirabanina mapiga takhi kapli kaphawro ngai hakki matong nungai banam loiradabani noi mikup kharagi matong ni thabadon do langdren aso aso thamba masa mau yamna phaba utup aso aso paiba wang sarbu miwai kharagi manang tu changkhre aduwa thabadon do nupa sing tuda langdren thinba nipa sing langdren thin thaba hawro aduga thang pai bana ha ama lampak mayai da thu langdren makhol ahum lak yairo yare safa basa langdren yai bana pa do langdren do ahum lak thin baga thaba to na mayam da lauri ngasi gi nungai raba thang yana bagi kambai asibo yengba lak piri ba khuding makpu ining thogi mahosilaga aina ikok nonjari mayam do thang yana bagi thoram adabu yengna bagi damakta phampham semne thang yana ga dawri base aigi lanmi amaga ining thogi haithoi singthoi raba lanmi mari sigani ko mayam karigumba ining thogi lanmi mari sina mai paklaba aigi lanmi chama ning thogi lanmi ohengani aduga karigumba aigi lanmi nangam lagana ining those kanano masak ta ka dawri bani aina koireng zawdu phamlambadagi phuklauna hawgatlaga I korino masigi na pisna tawri mo ongse ngasidi loina chopna batari tawri base muzdaw puknoi khoining tolendi masadu nikpada loiri ai khut yadre hewbana phado mali khoining na masidi ining thogi mai khuba yaba thabani ai khoi mari thuna wa khana bana fani ibe magi lanmi singsidi lampak mayai sida manbu yungbo chongbu loidan amuk toiba tolena ngai ko pakhat khiroi sei khoi ining thoda hanam ta haikisi koireng zawdo moi marigi ma ongdu ubada khangi madudi ngasidi soidana chopani haiba thabato na koireng zawda lauri ining thogi haithoi singthoi rabalanmi mari se lampak mayai da thadok piraklo matang jari ngai ining thogi haithoi singthoi baso ulhausi kaino ngasidi usit khidada masigi masak phajabi be mase nang ngasi ai sawale ngasi nangi lanmi singsi aingonda koitan tan hani se koireng zawgi laibak thiba namit haibaduni ngasigi namit asi tanja duda ningthau pa thauba yoksilakpagi pau amu thabatongi manakong yaurakli ningthau pa thaugi pau purakli balanmi duna thabatonda ibema thabaton ningthau sabani pa asida ningthau se masak takpa yadiko mafam sigi miyam sida su iningthau gi masak takpa yadi maramdi iningthau pa thauna mafam sida lakli base ningthau sabani pa sigi kumhayeng balakli bani hoi
Hairoi. Atay da haidrabasu, masigi koireng zausidadi, lakli base, ningthau asengbani khangangani. Koireng zau asi nupida khara chopjaragasu, ipang pangbani panate haiba, thabatonde khangmanate. Adubu koireng zaudo ningthau pathawagi mangda, ngasidi, magi lamhuilau sengutnabagi, tanza ama lai napigadawri. Hauzi ningthau pathawba lakbagi mi wawa langnaragle, Bengal su khonglakle. Thabatongi lami amana khonjal kalapna. Tinbiri ba miyam, ngasidi ningthau panba leibak asigi, inak khwaidagi khunbani pa ama. Maming na pathawba kauba. Ikai khumnabada matik jaraba miyoi asi, aikhoigi thauram asi yengba lengsinbirakadawri. Koireng zaudu ngasidi akiba chingnaba amata lairiktabago taseng laba, jawraba leibak asigi ningthau amani khallaga, napal yaudana, akibasu yaudana, ningthau khubamda ningthina phamli. Thabaton su koireng zauda yenglaga. Kari matana sungdana su phamli. Lakli base ningthau asengbani haibase. Khangdaba koidrabani na. Somda asengba ningthau do koireng zaugi manak tadamna changlakli. Miya maraktagi nupi amana. Pathau bu kaurabati ningthau natraga senjau paiba mi amadi adum aigali. Mangda phamli ba leibak asigi ningthau su pathau ba kauido. Masigi senjau paiba hanuba sisu pathau ba kauido. Aigi isa amata pathau ba kauhong tare ina khunaba. Atopa mafam amada amu nipa amana. Mani da. Leibak ningthau sisu pathau ba kaubani. Aduga senjau paiba nupa sisu pathau ba kaui hai. Thaina moi ani se yam luna dinner e haigum su dawi. Dinner moi dei da. Ining thau sidi masa yamna na ha oi. Senjau paiba sin ahani. Na dei da. Aikoi na pokjingai dagi ningthau oiraklabani. Masa se nuai ai fana leibagi na ha oina leibo oigadani. Senjau paiba hal se ningthau gi manakta changkhrini. Moi ani se phamina khrini. Phamina khri da. Hauzik iningthau amadi ningthau panba leibak sigi khwaidagi sel paiba nupa. Makhoi ni sigi mamangda miyamni yengba nungaigadaba kari kumhai utpagi yengasi. Kumhai nungai hendradi ibema thabada wakatkani edi. Ningthau gi mangda aikoi chokkadoini. Somda ningthau asengbado koireng zaugi manakta phamlaga koireng zauda yenglaga nokli. Miyoi mitau su phana ningthina yengba nungairini. Tasengnabu ningthau malini. Masamana makoi kasi sit nana kakladana. Korino ningthau sina ingonda asakman yenglaga noklibasina. Nokning batabani. Asengba ningthau gi mamangda asaba ningthau amana leibak sigi ningthau saraga phammalerdi. Mama sanabudi ningthau gi maikhum usilaga micham saraga lakliba. Adaboidi iningthau da ngaujaba. Iningthau gi atpa pisumda ngaujaba. Tolaba miyoi amakhaknido. Chakni bai punsida kariba thoklagaba. Yenglasi koireng jaw. Laibakta kari tamligaba yenglasi. Thabaton do koirenga asengba ningthauga da yenglaga lawri. Tenbiriba miyam. Ngasidi senjau paiba ahalasigi mamangda. Iningthaugi haisingba sari sara khara khazik thaugal tawinaba punemjari. Lanmi aikhoigi samudo thadaro. Aigi iningthauna pharaga thamkiba samuni. Kuiraga mapangan kanba hengalakpa samuni. Thabatonda matomta amu. Ngasidi ningthau saba koireng jaw. Nang nahun khoke. Naril tengi yenguna. Lami kun mukna samu pharaga thamliba wanglaba thongdo tapna singthokpa haurakpaga. Ningthau pathaudu phuklauna haugatlaga yam pakhatna. Hey! Madugi thongdo hangdokanun hey! Kanana madugi thongdo hangdokpagi ayaba piha. Madugi thongdo hangdoknaba yathang piriba miyoi adu aina akanba charak pigani ngasidi. Iningthau aina hangdoknaba yathang pikhibani. Kari nangna pi haiba. Samu asi nanthoroklabadi tilliba miyamsing asidi loina siradoiraha. Thongdo yam thuna amta thikjiro. Chahi yamna yamaga mapangal kanba helakpa samuni. Aigumba sarep tara wangba samubu noina tarai tarani hekta khanba yabraha. Somda samu phazilaga thamba thongdudi tangkhai ama hena hangdoklubana samudo khongduna thorakpa hauri. Tilliba miyamdo mipaina ba hauri. Thabaton su ningthaugi makhumduda pakhatpana loikri. Matat haiba
Nupida Chopa Ningthougi asengba masak utparabu ai ngasidi awafamda tagadorabra. Is samu sidi amambadagi thoglakledana ima samu sidi yum ani hena wanglamledana aidi talliba miyam singsi karamna ngaksengani pakhatnabagi chenabada nesanabadagi misimina hena amuk thoglani kamai tawni aidi ai hekta samu sigi manakta chensilaga magi mayasida kolaga laknaba ngambra yengi ai sirasu midi soaloi Thabatonda samu tamna chensinkre somda Ningthou pathaubudu samuda yenglaga nupi masasu siba tare ibungo koireng isa nupi si thawailan batare mahabu amta kalo koireng zawdu yamna ngakna Ningthoubu nang samu sai amukta pha natrabadi dilliba sikhak natana mafam asigi miyoi singi phajaraba yum kai singse loina mangta patare nangdi mafam asigi Ningthou oirabani miyamna nangoda thamliba thajaba sai amukta mayik sengalo Ningthouna matau karamna samu ase phakibage Ningthou pathauna yam ngakna nangdi aina samu se phabani karam haina khangliba Ningthou mi amagi matau tamge hairabadi mi adugi maram chat punsi wari loina hana khangpham thoktrane hoine nangna haribada susumine samu si mapangal atukki matikkanni maram asina aikoina thauna lingjan phana phudoktuna su samu side hena phingmani samu si nangonda khak atanana saholo aduga nangoda tana halaga mamanglomda ira yamna kanna chenba yamna luba turel macha ama leibani madugi turel du samu se ontha halaga tahan ko aduga samu se ising iraina lakhalaga aina matam koina Hazilaga thamluriba samu asigi sarang lomda ising duna purakani aduga samu asi sarang aduda ising iraiduna pusillamgani aidi ahal oirabanina chenba ngamlare ibunguna chenba tare phare Ningthou ai samu si phaba thoeko hai phau haibana tene nangbo turela thadau haibani ne he masidi chenkhren he koireng zawda makutta phi ama pairaga samudugi manak tamna gam changsilei aduga koireng zawna thabatonda ibema nangi khwangdagi riba thori asangbudu piro ihe aingoda suktoklaga mu yengdana leiri se lauro ado samu sinangna thadokhanbani nangna phajingadabani phare aina thadokpani aina phajinbadabani yare nang thokro aina thokpa tawrage thabatonda chenthokre koireng zawda samuda yengaga mayagi masisiga manaton siga chapsilaga thaurisina kisingi aduga manaton se phisna namsingi khangni samu sidi asuk yam khraba miyam sida yengdadana ai tamnaga sensilaini ahanbada aingoda tana halaga tak takai wahanki ai aingoda tanarine Ningthougi matagu tamaga phabi da ba koireng jawnati ima ipema ai chele nang aingoda tanaraklo Pangbagi zata lamuini koireng jaw haribani pase law tanaro aina mangda chili koireng jaw do kana chenkre samu so koireng jaw do hotana tanakre koireng jaw do lampak mayai da thungna ba cheli samu so leptana adum tane tiliba miyam do angakpana thallaba nungairaba kumhai ama oina uwa launa duna chong dana yengnari thaba tongdo Ningthou pathaugi manakta phamlaga karina mana tawribasibo Ningthou Mana tawri sikarino hai nang tumina yengo nang leibak sigi mafam sigi miyam se Ningthougi nungaireba kumhai ama yanghanena yumthong khudingi thong thiluri natro adu oirabadi nangi maido nahasina ngakpi pham thoktro magi se miyam da kumhai tawrini Ningthou dinatana Ningthou saba ma terak pi pham thoktro pabung hai ai su aigi mahut silauba yaba mi thiribani is Pabungi mahusin bayaba ibung lising muklay sidi ibema moy lising do Ningthou kuba munnabada sagay tumdoini hatoknabada aduna masigi matat haibasi Ningthou aiba yabagi magun yawbra yenge nabung singdude magi nupina su loina ngamkre nabung singdo nupina loina ngamkhibade natro nangna kanamata yengningdrena mafam sida thang saraga leikrise
Thabaton da magi suktopido tawringai lampak mayairomda samudu kanna khonglakli. Mayamdo samuda yenglubada samu mayada koirengdu kanna kolaga leiramli. Aduga koireng zawsu magi furit khawduda karino amasu kanna humli. Mayamdo koireng zawda ngakna yengnari koireng zawna. Kadaino ne? Aina maru lawgena umoro apatpa ma furit khawda hawkibado. Yori. Umoro anini hawkibado. Masigi umoro apatpasi samugi mayada loi hek namsilaba. Aduga mana ngawduna chilingai mana tonga machin balgasi thaurisina kisilaga morok amasina phi sida taisilaga mana ton makhul sida phi se tasilaga fibun namlage. Masi oiradi nungairba kumai amasu pangthokpiraina. Thabatongi mai sungagle. Ining thauso masanupigi mai ngakpibagi thamoi penjarani. Aiso thauna loksing leiba mi tarani. Ai samu simangakse kannaga hariga chilini. Masidi maya asida kanna kolaga umoroksin namsilage. Tiliba mayamdo samudu na mangakto para hairaga koireng zawdu kanthoknaba hotnabada ubada kumhai yengliba miyamdo kumhai nungai manduna chongbo phanbo pungbo thenbo phibu langkhatnabo huiselbu khongbo amuk toiba loirami. Mathongdi phajana chandaba nipa oira jani. Masigi asaba ningthause. Pabung phamaga chongdi saro lepaga hekta chongogai dawbage. Ningthau pathauda phuklauna hawgatlaga. Hai samu sidi turelomda matomda chengkhrene. Kari mitrang tawraba janone koireng sibu samu sida. Hai araiba ngang oridori ko nahase. Is asuk lakna phana ngamdaba samu si mana mataw karamna asuk yam laina lakcharibano. Lairidaba nahani masi lamhui loksing tawri masi. Ibema nahasi konungda puro ai konungda halagi. Is kibam yaukshala lady masigi angangsi. Thabaton so koireng zawda angakpa amadi apamba ama phawkhre. Thabaton do koireng zawda ngakna kalakna apam nungsi yauna yengli. Aduga kumhai yenglamba miyam singdudi samuna sengkhiba maikairomda huptana tanakhre. Namidangni koireng zawdo maipak sanagi yumjawda achauba khang amada insang ahawba ama thongli. Aduga tolen mujau puknoi khoiningsu koina phamlaga makhusingdo mayairaga koireng zawdu tamina yengli. Maipak sanasu koireng zawdu tamina yenglaga alu khairaga phammi. Aduga thabaton su koireng zawda khoidana yenglaga phamli. Koireng zawdi insang kanna oli thabatona koireng zawda. Nang haujikti ningthau natra haibase moi marina su khangle. Khura maipak sanana su khangle. Mafam sigi mi kaktani khangdrebase. Na haujika mai tawni. Khangdaba singdasu haidawlokidawbagi thaba. Haujikti ai kemta khanre. Ningthau so oiningre. Ningthau aibubu koilololaga kanana oinage. Aina ningthau sarubagi noina pana jana piningba cherakto pibada ai kemta haijaroi. Hat kera tupkera noya pamato. Moi marise chakni bangaktani. Aina lami shanbani. Moi di aise ningthau ne dam leijabani. Maram sina moi mari dadi chirak bibirano haijage ningthauda. Tolen mujau puknoi khoining moi mari do mapungni ningsira mali susut kablei puknoina kai no da ningthau chirak phanglasu punna phangminasi natomda siba yaroi. Yarani itomda sijarake moigi thauri yanaba thauri do masing sunade habani aduna itomta dum yalhalurake thauri phangdabani moi konungdo. Thabaton do koireng zawdo suktoklaga munna yenglamlaga nokthoragli. Thabaton na kintaraga he nang namaidada kinsang sinslawra ha aina nangwanda charakpini haikrabra ha nang namaidada kinna iya. Thabaton na koireng zawdo namsilaga makhori meli koireng zawso khabaida pairaga kanna lauri. Thabaton gi lanmi singsu wawa nokli moi mayamda punna wawa nui. Matam kharagi matungni koireng zawdo ningthau pathawbana magi ningthau khubam sindoknaba lauthoklammi. Ningthau pathawbana ningthau khubam asi koireng zawda pirani hek lauthokpaga ningthau pathawbagi masanipa mari phumukto mapagi manakta konungda huptana lagli. Aduga masanipa mari phugi nupi singdusu amata sithadana lagli. Aduba koireng zawdi ningthau oiraga leiramle. Thabaton su ningthau koireng zawgi nupi oinaba sem saduna leiramle.
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯃꯨꯟꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯏꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯖꯥꯎ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯊꯧꯕꯅ ꯈꯪꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯄꯥꯊꯧꯕꯅ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯖꯥꯎꯒ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟꯒꯗꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯄꯥꯊꯧꯕꯅ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯖꯥꯎꯗ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎꯗꯅ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯃꯨꯟꯅꯕꯗ ꯂꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯄꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯅꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯍꯤꯡꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯕꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯃꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯌꯨ." ꯊꯕꯥꯇꯣꯟꯒ ꯄꯥꯊꯧꯕꯒꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯅꯣꯛꯂꯤ꯫ "ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ." ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯖꯥꯎꯅ ꯄꯥꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯔꯤꯐꯨꯗ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯆꯠꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯁꯔꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯄ ꯉꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯊꯧꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯃꯨꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯇꯥꯟꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯁꯤꯟꯅꯒꯅꯤ." ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯖꯥꯎꯒꯤ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯄꯥꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯆꯣꯞꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯈꯤꯕ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯖꯥꯎꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫